Yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai Christmas rai u ga, ngu na shakram dat ai law. Dai ni ngai htawn tsun na mungga ga baw gaw, mauhpa wa ngu ai re. Esaia laika daw kaba 9, kaji 5 kaw, kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa hte ngwipyaw madu ngu nna shamying na mu ai, ngu ka da ai re. Dai Madu Yesu a mying law law kaw na mauhpa wa ngu ai lam hpe anhte arau sha chyawm myit mang sa wa ga. Ndai ga baw npu gaw nambat langai tsun mayu gaw, Madu Yesu a shangai chyinghkai wa ai lam gaw mauhpa kaba re. Esaia laika daw kaba 7, daw kaji 14 kaw ndai hku tsun ai. Dai re ai majaw, Madu shi nan nanhte hpe lamik kumla madun dan na ra ai. Yu mu, shayi hkawn sek gaw gawng li nga nna, shadang sha shangai na ra ai. Shi a amying hpe Emanuela shamying ya na ru ai, ngu tsun da ai re. Hkawn sek kaw na shangai wa ai dai lam nan mauhpa kaba rai nga ai. Madu Yesu shangai wa ai ten hta, lamu kasa ni dan pru wa ai. Dai lamu kasa ni gaw Mari kaw mung du ai, Yawsep kaw mung du ai, sagu rem ai ni kaw mung du nna, hkye la Madu shangai wa na re ai lam hpe sa tsun dan ai re. Rai nna, hkye hta hkawhkam amying shapraw dat ai a jaw e, Mari hte Yawsep gaw Betlehem mare de du sa wa ra ai re. Yuptung jahpan bang na matu, ahkun hkan se bang na matu, dai hku du wa ai lam gaw, mi jau jau kaw na myihtoi, Mihka tsun da ai myihtoi ga dik tup wa ai lam rai nga ai. Mihka laika daw kaba 5, daw kaji 2 kaw, rai timung, nang Betlehem Efrat e, Yuda mare mun sen hta nang kaji nga timung, Israela amyu hpe up na Madu gaw, nye a matu nang kaw na pru na ra ai. Dai wa gaw moi chyaloi nhkoi kaw na paw pru ai wa rai nga ai, nga tsun da ai myihtoi ga, dai kaw dik tup wa re. Dai hpang e, sinpraw mung de na hpaji rawng ai ni mung du wa ai, dai mung mauhpa re. Christmas a mauhpa lam ni gaw law law rai nga ai hta, Madu Yesu shangai wa ai lam nan mauhpa kaba langai re. Nambat lahkawng, Madu Yesu a asak aprat gaw grai mauhpa re. Esaia laika daw kaba 32, daw kaji 1 hte 2 kaw, ndai hku tsun ai. Yu mu, dinghpring ai hku hkan ai hkawhkam up nga nna, du ni gaw malang ai hku hkan let, tara dara na mara ai. Shanhte langai hte langai nbung chyip nna, laru marang shingbyi shara hte hkraw hkun ai shara hta lui ai hka, zaibru jang hta shingyip ai lunghkrung kaba tai na mara ai. Dai myihtoi ga dik tup wa ai re. Madu Yesu gaw tumsu wulawng wushat wakang hta shangai wa ai, dai lam mung mauhpa ngut jang, marang htu ai, laru ru ai, nbung ni wa ai, dai zawn re laru ni a shingbyi shara shi tai ai. Hkraw hkun ai shara kaw lui ai hka shabyin ya ai. Grai jan ja ai, jan gari ai ten hta, lungrawk kaba zawn, lunghkrung kaba zawn re shingyip tai ya ai. Dai gaw anhte a shinggyim masha ni a aprat hkrun lam hpe tsun nga, anhte ru yak tsin-yam, jam jau jam hkaw, nni nkri amyu myu hkrum wa ten hta, anhte hpe karum la na wa, shi shi anhte kaw du wa na, anhte hte sa hkrum na, dai zawn re Madu re. Madu Yesu a si ai lam mung mauhpa nan re. Esaia 53 kaw ndai lam hti yang anhte mu na, masha gaw kalang si ra na re ngu hpe, Hebre daw kaba 9 kaji 27 kaw tsun ai. Ya Madu Yesu gaw hpa yubak n lu ai masha, rai tim shi gaw yubak lu ai shinggyit masha ni a matu si hkam ya ai. Esaia laika daw kaba 53, daw kaji 4 hte 5 kaw ndai hpe mu lu ai re. Esaia laika daw kaba 53, 4 hte 5. Kaja wa shi gaw anhte a ana ahkya gun kau ya nna, anhte a yawn hkyen ai hpe hpai kau nu ai. Shi gaw Karai Kasang a lata hte ari ahpri, adup htwi ai hte nni nkri hkrum sha ai wa rai nga ai, nga nna anhte mahtang myit nawn ga ai. Rai timung, shi gaw anhte a tara tawt lai ai a jaw e hkala nba hkrum nna, anhte shut hpyit ai a majaw, ahpye alam hkrum sha nga ai. Anhte ngwipyaw nga lu hkra, shi ari ahpri hkrum sha nga ai. Shi a nma majaw, anhte mai tsai lu ga ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu gaw anhte hkrum hkra nga ai ru yak tsinyam yawng gun kau ya ai shi, anhte si na malai, shi anhte a matu si hkam ya ai. Anhte a shut hpyit ai yubak mara yawng hpe shi gun kau ya ai, shi ntsa e mara kau ai, grai mauhpa asak hkrung lam re. Nambat masum, ya du wa na shi a mungdan a matu mung mauhpa wa re. Ndai lam Esaia laika 35 kaw mu lu ai re. Si ai hpang bai hkrung rawt wa ai dai Madu gaw, htawm hpang e kalang mi bai du wa na re. Ya, Mari hpe lamu kasa jaw da ai ga sadi mung, dik tup wa ai re. Dai ma Yesu gaw up ai ahkang aya shi kaw nga nga na re. Shi a up ai lam gaw htani htana up nga na lam dik tup wa ai re. Shi a mungdan mung htum ngu n nga ai, galu kaba wa na, dai lam ni grai mauhpa lam ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte mungdan kaw mung lai wa sai ten ni hta grai yak ai lam ni amyu myu anhte hkrum hkra lai wa sai re. Rai timung, dai ni du hkra anhte asak naw hkrung nga lu ai. Grai yak ai aprat aten hta grau grau kaba ai baw shaman chyeju ningnan ningnan ni hpe mung, Karai Kasang gaw shabyin ya nga, grai mauhpa rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni e, na matu, nye matu, Madu Yesu gaw kaja wa, mauhpa wa gaw rai nga ai i? Shi hpe teng teng kamsham dat u. Dai shaloi, Madu Yesu a mauhpa lam ni hpe mung mu wa na re. Dai majaw, Christmas ten hta shangai wa ai Madu Yesu gaw, teng teng mauhpa wa re ai majaw, anhte a sak hkrung lam hta mung, mauhpa lam ni law law hpe galaw ya na atsam rawng ai Madu re ai majaw, anhte myit masin chyinghka hpaw nna, dai Madu Yesu hpe hkap tau hkalum la ga, anhte sak hkrung lam hta shi hpe Madu shara kaw tawn nna up shangun ga law. Mungkan ting kabu lu sai, tsin-yam hta na lawt lu sai, nu wa ni ngwipyaw lam lu ga, ngwipyaw ai Christmas ten rai, yawng a myi man mani sum sai.